hna. Caan rem chungah lam a kan hruaitu kan Pathian a si. Hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian a ṭha tuk i mi khua le mi ram ah khua kan sa nain kan rat hnawhmi hi chaw le va le khuasaknak zong si kho men, zalon deuhnak zong si kho men, a ruang phunphun ah mele nan phakmi mele nan phaknak hi a ruang ai lo cio lai lo a cheu cu kal lo awk ṭhalo boruak i a rami zong an um lai. A cheu cu zei khom an siseh tiin khuasak tiin tuknak le kan ram boruak ruang i a rami zong kan um lai. Zei khom zei khom a si ah Malay nan rak phaknak ah hin a biapi bik bak in an chiahmi cu Pathian biangaih a simi le Pathian thangṭhat in an caan nan hmanmi hi a sunglawi taktak si. Hihi Pathian program si ko rua tiah ka zumh i zeidang rian tampi nan ṭuan pah bu ah Pathian biangaihnak in a caan a cheumi Pathian mithiang nan dihlak nan cungah kan i lawm taktak si. Laitlang ah atu bantuk hin Pathian bia chim awk a ṭha ti lo. Mino tlangval 16 15 a chuak thiam deuhmi a pumrua ṭha deuhmi cu 15 cung hi kan hmu kho ti hna lo. Pumh zong an i pum ngam ti lo, choir zong um ti lo. Kanmah le kanmah zong ti kan i zoh ahhin kan i lunghrinh dih. Thil man a sang i thisen man a ṭum. Thil man a fawi, thil man a kai chin lengmang i minung thisen man tu hi saram thisen man bantukin thisen man a ṭum i thil man a kai. Pakhat le pakhat kan i zoh tikah kan lung a hring, program kan ngei kho lo. Thaizing khoika kan ih lai lai, kan riah lai lai, zei kan tuah lai hi kan i hngal lo. Cutin dam patham in thlarau lei dam patham in kar kan rak hlang tawn kan timi kha atu cu vawlei bak ah hin dam patham in kar kan hlan lio caan a si. Cu bantuk caan lio zong ah cun Pathian nih kei le kan nu zong siseh, cun ka an siachan le an nu le innchungkhar kha zong siseh, Pathian nih Malay ram ah a vun kan hruai i a kan hruai sawsawh lawng si loin kan rat hnawhmi hi thil dang si loin zungzal a hmun hnga dingmi a bia kong a si tikah kan i lawm tuk. Lam a kan hruaitu kan Pathian a si. Pathian nih an hman hna. Khrihfabu nan cung zongah kan i lawm. Innpa chakthlang fellowship member vialte kan miphun hawi nan dihlak cungah kan i lawm ti kha lawmhnak bia hmasa bik te ah vun chim ka duhmi si. Hi ka Khrihfabu i an kan zohkhenh ning, an kan bultawl ning hi a ṭha tuk i a ṭha tuk ka ti tikah a hlan kan rak ratnak kha khi a ṭhat lonak ka langhter khan nan ruat lai lo i leshi i a ummi kong kha ka vun chim bia si. Nizan thil kha ka philh cang i nizan thil le a luan ciami kha kei cu a philh hmangmi ka si. Atu leshi i a ummi kha ka chim bia ka si. Kan tlun inn zong a ṭha tuk. Tlun hman hi tu hi ṭhawl kan hau te lai dah tiah ka ruah. Kan hna ngam tuk. Kan ei, kan din, kan ṭhut, kan tonak hi khi nitlak lei ram i kan rak tlawn tluk te bak khan ka Khrihfabu nih nan kan bultawl kan hmuh tikah kan ning rumro he zak hi khi chun lakar hna hi dum thlo awk hna khi ngei u law kan nupa dum hi thlo u si ti bantuk hna khi ka thinlung ah khan a chuak. Cun kei hi thing ce ṭhawngmi ka si. Thing hna hi ce awk um selaw chun lak ka rian an ṭuan kar ah hin ka ningzah phen ah khin thing hna khin ce piak hna ning ti hna khi ka duh. Gas nan mang ṭung i kan nupa hi kan i zoh ah hin mi hmai kan khap bak lo. Nan hmai kan in khap hna lo. Cun kan chim hnga dingmi cuai ka thlai tikah Pathian bia va si ko bu ah kan i phungchim thiammi zong kan si lo. Cun Pathian biathuk zong kha thukpi a pur dingmi zong kan si lo kha kai vun i hngal tikah khan ka thling khia kik thluahmah i lungrethei khin khua ka sa i kan nu nih eh ka lungre na ka theih tuk, atu tan na um tu hi ka lungre na ka theih tuk. Kan nupa he kan lungre thei ngai. Sawng senh lo nawn khin kan um lo mah ahcun khi zei kan te kan khing a zaang deuh hnga. Nan kan dawtnak nih hin a kan nenh tuk i kan re a thei ngai, kan i lawm tuk. Sinain a donghnak ahcun Bawipa nangmah na si kan ti. Nan kan dawtnak khing vialte kha Bawipa cungah kan chuan i amah tu nih thil ṭha nan tuahmi vialte in cinken piak ko hna seh ti kha aa lunglawmhnak pahnihnak ah vun chim ka duhmi si. Cun ka hin a pathumnak ah zan khatnak si bantukin theihternak tuah zong cu a biapi ve rua te ka ruah i atu zan lawnglawng hi theihternak tuah caan ka sang lai i kanmah nupa theihternak kan ngeih hlan ah kan kan siachan kha zaangfahnak tein van dir ta hmanh ka hin hi ordained pastor Chan Hnin Thang a si. Ka khin an nu khi van dir ta man ka khin hi kan Eli nu nan ti lengmang mi Facebook in an rak zak lo mang mi kha anmah nupa hin si. I annih hi Grace kanmah Grace Khrihfabu ah hin pastor an si. A bikin in i ṭuanvo lak mi hi praise and worship a si. I Pathian biak le thangṭhat ah hin ai ningcang ṭungmi, a nung ṭungmi praise and worship hi Laimi lak ah hin um dih seh ti sadu kan thah i atu Grace kan i pumhnak ah khin a caan caan ahcun nan mit par in nan rak cuanh caan khi um lai. Hla kan sakmi hi atu zan hla nan sakmi pawl kha si. ZBC hla pawl kan sak khi kan praise and worship hi a ṭha ngai ngai. Tutan zongah kan praise and worship leader simi an nupa farual Malay ram an rak phan in rak kan telpi kho ve, kan i lawm tuk ti kha an nupa farual cungah lunglawmhnak van chim ka duhmi si. Pahnihnak ah kanmah innchungkhar khar kong tam deuh nih cun a hmuh zong nan kan hmuh men lai i kei hmahthah ka fawi te vanchiat lei vanṭhat ah i hmahthah ka fawinak cu nan hngalh ko, ka chim ti lai lo ve. Hmahthah ko keimah ka philhmi hi cu thluakchia bak an si lai. Zeidang zeidang ruangah si loin hawi rak lawh lo te hna hi a rak ṭha ngai. Voikhat cu ka ngakchiat lio ka pa hi HBA GS a ṭuan hmasa bik mi si. Hakha i khi pengtlang ai rak i ṭhen hlan i Johnson te an kal bak khan ka pa hi HBA zung ah khin HBA GS a ṭuan hmasa bik mi si. I maka kha a ṭam a dih khan mi a peng ah khan a kir i mi a peng GS caan saupi a ṭuan. Mando, Hantavari, Kaleni tiang khi mi a peng an rak si lio si. Mah cun ka pa rang citmi kha ka rak zul khal. Ka pa rang citmi ka rak zul khal i mah cun ka pa hawi rian ṭuanpi hawi pa kha ani a thil a phorh piak. Hlan lio cun kan pa le hi ihphah tom kha pakhat nih khan rak phorh piak si. Ma cu pa he cun kei kha ngakchia deuh khi kum 12 rangcawng kho fang ka si khi si. Ani kha cu upa ka si. Kan hung upat hnu Bible siang kan va kai, kan hung tlun hnu ah khan atu i khuathar dasi an zuarnak hailonh deuh lamphei ah khin sei khat te khan zusa ai phorh i kei cu ka tlangval cang, Bible siang kan kan hung tlung i ka philh kho lo. A kut ka tlaih i, ka u, na dam rih maw? Na ka hngal ti maw? Kei ka pa rang ka rak congh lio i nang ka pa anih ka pa hawipa thil na rak phorh lio kawl hrawng kan rak tlon len ti kha na ka hngal ti maw, ka ti. Kan hngalh ko a ka ti. Kan vun i ṭhen i bia kan i ruah dih khan ai vun mer i, Sia Cung, na ka philh khawh lonak hi ka mit hawi a bangh lo ca a si, a ka ti. A mit kha khatalei kha tlawmpal te hmaan lomi ka si. Na ka philh khawh lonak hi ka mit hawi a bangh lo ca a si tiah, ah, ka lung kha ṭha lo. Ka va kir, a si lo ka u, na mit hawi a bangh lo ca kan philh khawh lo khi si lo khi, kan rak philh kho hrim hrim lo bia khi si, khatluk i a tlong leng ṭimi kan u le kan pa nan si te khan ka ti. A si lo e, anmah khol zong ka thiam tuk ko nan khi an khua hna nan um sual ah minung hi i ralrin a hau i ka mit hi hawi a bangh lo caah na ka philh khawh lonak si tiah ti. Hawi bangh lo hna hi a ṭhatnak tampi um i Pathian nih a ka zaangfah i nupi pakhat a ka pek. Hallelujah. Nupi pakhat, nupi ngeihchun te ka ngei. Kan nu kha van dir ta hmanh law e, anih hi kan nu cu si. Pathian nih thluachuah a kan pek i fanu pathum le fapa panga kan pek i kan fale tete hi pali cu cuza khan ah khin an cang. Pakhat te hi kum kum 8 kum 9 ka si. Cuti te cun Pathian nih thluachuah pekmi kan si. Tu lolo se kan rian ṭuanmi hi tu hi Khrihfabu ah pastor ka ṭuan. Cu pinah Bible ca biatak tein ka let. Cun sianginn lei keimah nih private sianginn ka ngei i mah cun rian tlawmpal te part time in ka ṭuan pah chih. Cucu kei ka rian ṭuannak le kan cawlcanghnak si. Bible ca kan lehmi zong hi Biakam Thar kan chuahnak cu saupi cang. Atu hi Isaiah lawng a tang cang. A rauh hlan ah hin tu hnu kum thum ah hin cun Bible ca kan lehmi hi a duhmi ca cu nan kut cung a phan ṭheo lai tiah kan zumh i kan Bible calehmi hi san a tlai bak te ding khi si. A ruang cu kanmah kan thiam le thiam lo nakin system nih khan rak ngeihmi si. Kan Bible calehnak system hi a ṭha tuk i cun kan consultant pawl hi Greek le Hebrew bakin word by word bakin an kan dawipi tikah kanmah kan thiam ruangah khan a ṭhat lai ka ti kha si loin a kan zulh dawipi ning hi a ṭha bak ding a si. Thla fak pin kan campi ve law ni khat khat biatak kan theih khawh nakhnga ding caah Bible cu bu le ram ta a si lo, aho paoh ta a si caah Laimi nih biatak kan theih khawh nakhnga ding caah a dongh tiang kan lim khawh nakhnga thla rak kan campi ve tawn u ti kha thlacam cah kan duhmi hna si. I Lairam i cawnpiaknak a hmaan lomi a tam tuknak a ruang tampi lak i pakhat cu kan i tlaihmi Bible ruang a si. Atu i nei tlaihmi Bible ca hi Mirang holh ka vun telh pah tawn lai. Word study kan ti lai. Word study timi cu Bible ca cu fangkhat hnu fangkhat in dawi si study tu a si cu mu. Tahchunhnak ah dawtnak L O V E love kha study ka tuah si cun Biakam Hlun ah zeitin dah khoika dah love timi hi khoika dah um, Hebrew in zei holh dah si, zeitin dah um, Biakam Thar ah zeitin dah um ti khan biafang kha dawi i Pathian nih a kan ruah duhmi kha kheu hmal si cu. Cu tikah kan nih kan Lai Bible ca tu nai tlaihmi word study vun dawi tikah pakhat hmanh ai kaih kawh ti lomi translation khi si. Cuti ka vun chim tikah a cheu hnangaihnak ahcun a thaw lo, a nuam lo, ngaih har deuh khin na ruat men lai nain ahohmanh ti hnawhmi kan ngei lo. Kan Bible ca lehmi kha annih kan pale nan rak lehmi cu Lai leh bak khan an rak lehmi kha si. Computer rak um hlan Lai leh bak in lehmi si caah hlan lio an rak lehmi le nihin ni kan lehmi cu JCB le tuhmui he lo thlawh e tluk khan ai dang. Kanmah kan thiam caah si lo, a system kha a ṭha. Nangmah zong nih khan let law ṭha ve ṭhiam ko lai ti tluk awk khi si. Nangmah zong nih khan let law a system a ṭhat caah khan a ṭha lai. Cucaah cun thla fak pin kan campiak u law nikhat khat ah Bible ṭha deuhmi ai ruang tein kan ngeih khawh nakhnga, kan miphun nih biatak a theih khawh nakhnga ti hi thlacam ca kan duhmi hna si. Cu vial cu zan khatnak si caah kanmah kong theihternak ka van tuah si law thangzan lei cun kanmah kong kha zeihmanh um ti lai lo. Ei atutan hi ika MCC nih crusade in kan sawm tikah kan i lawm tuk i Khrihfabu hnatlaknak tein kan ra phan kho i ka lungre theihmi cu chairman pa hen tam cem kan i chawn i hmun zat dah si lai ka ti, hmun sarih si lai, sermon in ma si lai, cawnpiaknak in dah si lai tiah ti, sermon in si lai, chunam le lo zan ah si lai ti tikah ka lungre khi thei ngai. Ka lungre theih ngainak cu nan caah san kan tlai sual lai lo ti khi ka thin a phang tuk. Sermon cu suimilam pakhat ka chim a si siah cun nan ba pah ko lai. Suimilam pakhat hrawng ka cun ngol khi hau pah ko lai. E tuah kan pastor pa kha ka vun hal i suimilam zat ah chim hi nan kal tawn ning si tiah ka ti. A van timi cu oh na duh ahcun pakhat zong ṭhua ko a ka ti. Pakhat zong ṭhua ko timi sullam cu punghman ah khin minute 30, 40 lang ah ṭhua ko ti cu a pih bak khan suimilam pakhat kha tawng ko ti khi si. E, e, kan senior pastor nih khan oh ana bai sei sei dok lo khin oh vei te ko a lonh zong hai lonh te ko ti pungsan khin a ti. Ma kan khual cu fim ngai hi hau i data khan nih zeitin dan ei tawn ning si, an ṭhut to ning si ti kha zoh lo kha kei cu ka um tu ning si lo. Thlarau ai phuang ti ngol hngal lo i sikan ngei lo i caan a hmangmi ka si lo. Cun kan cu evangelist zong kan si, pastor zong kan si tikah chat umkal ning zong tabo paohmi kan si. Cun kan umkalnak hmunhma boruak zoh kha thiam bak a hau tiah ka ruahmi si. Cucaah cun nanmah boruak zoh bu te khan caan hman ding a si ṭung tikah khan a zeiti zong pungsan in ka kal ah dah, zei kong chim ah hin dah an ca san tlaih hnga ti kha ka lungre thei ngai. Zei khom zei khom a si ah tutan hi kai thok duhmi cu Galati dal khatnak in thawngṭha chim hram kai thok lai. Galati dal khatnak khan ka chim lai. Kan i ṭhial tik zongah khan Galati dal khat dal hnih khan ka peh lai. Hika tiang hika Khrihfabu ah hin dal zat tiang dik ka phak lai kha cu Pathian nawl va si selaw, kan va kal lai nak zongah khan maka kha Galati chung kha ka va peh lai. A dih si le uk dang ka chim lai te khan kal a ṭha ko rua lai te khan ka ruat i, cucaah tuzan ah i pummi zong kha sang dang in a rak rat tikah hika kan chimmi kha ai nolh tuk lem hlei lai lo, a dang tete in si ko lai ti khi sadu ka thahnak le thla ka camnak vun hrawmh ta kan duhmi hna a si. Asiahcun Bible kan i tlaihmi kha ai dang cio nain zeikhom zeikhom siah Bible i a cauk in i ken lo zongah a phone tal khan cun nan ngei cio ṭheo lai tiah ka zumh i, phone i Bible cu zoh hi phone a rak pawt ka ti ahcun Laitlang i pastor pa pakhat nih Phone i Bible cu zoh rem he a fih bakin ka fih a ti. Zeidah na fih ka ti. Phone thamtham cu thamane ṭhunak pei si cu ti. Thamane ṭhu ti cu nan theih ko lai Kawl i Kawl sanpioh hlornak hi zei paoh te an the ti an tinak phone thatham cu thamane ṭhunak zeizong vialte kan cawhnak thil a si cu i Bible um ve cu ka lung a tling bak lo kei cu phone an i put i phung an chim bak ahcun ngaih ka duh bak ti lo tiah ti ka lung chung ka ruahmi cu si sinain hmailei ahcun catlap hi kan tongh lo caan a phan te lai ti kha ka hei ruat i phone in a zoh a si zongah iPad iPod computer zei a si zongah khan a biapimi cu a bia na hmuh paoh kha a biapimi si a ra laimi kum 20 ahcun Bible caan ah he um ti lai lo cauk hna hi khi day out deuh cangmi keimah bantuk lawng nih Bible cha biapi kan i ken le dang cu iPad le iPod he khan an kal dih cang lai. Atu vawlei cungah Christian literature an zuarnak cauk hi America na cun a nikhat bak han a thong lengmang an khar. Bookshop vialte khan khar dih. A ruang cu cauk vialte kha Google an chia dih cang hna tu cu physical khan a cauk khan library an chia dih hna lo. Kha bantuk a si lio hna phone i Pathian bia zoh cu ka duh lo na ti siah cun thil har deuh ka si caah phone khan lungthiang te khan study rak tuah khawh si ti khi vun hrawmh kan duhmi hna si. Galati dal khatnak kha caang khatnak in tuzan hi a hram thoknak si caah Galati dal khat caang khatnak in caang nganak tiang hi hika hin aw hika hin kai lawm tak si hei khan caang nganak tiang khan a vun kan print piak kho lo ma hika na ta kha ka vun rel la lo lai ka vun rel lo lai Galati dal khat caang khatnak in caang nganak tiang kha um kho ma khi kha caang khat hnu caang khat in a ra lai ti ka vun rel lai khi ka ta khi ka vun rel lai Galati peng Khrihfabu hna Paul nih ca kan kuat hna keimah cu lamkaltu si dingah minung nih fialmi le minung nih thlahmi si loin Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih a ka kawhmi ka si. Caang hnihnak Hika i ummi ka unau vialte hna le tiin nan kut kan in tlaih hna. Caang thumnak Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Caang linak Atu chan, chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah aa pe. A donghnak, Pathian cu zungzal dong loin sunparnak pek si ko seh. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Mah hi cacang caang nga chung hin Pathian bia hrawmh kan duh hna i A tlang i tar ka duhmi cu The Preacher and the Message tiah a tlang ka tar lai. The Preacher and the Message ti cu thawngṭha chimtu le Mirang holh ka vun cawh ṭhan lai. Thawngṭha chimtu le a sermon asilo si le thawngṭha chimtu le a bia tiin tuzan ah hin a thawknak ah hrawmh kan duhmi hna si. Kan awk lei kut vun thlir ta tuah hna cu ti te hin kha Ka hnu nan vun ka zulh lai. Jehovah lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchun te kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tu zan ah hin lunglawmhnak he kan khat na min thangṭha ko seh. Kan mitthlam ah kan chuahkehnak khua le ram hrum ainak le mitthli le Bawipa dirhmun kan vun cuan ṭhan i Bawipa lung a leng tak. Hi Malay ram ah lam a kan hruaitu hi nangmah na si. Malay kan chuahkehnak ram a si lomi khua kan ra sak zongah na kan zulh dawi, rawl he na kan dawi, ti he na kan dawi, khuasak tintuknak rian le inn le lo he na kan dawi i rel cawk lo thluachuah he a kan dawitu na min thangṭha ko seh. Zeidang vialte nak nakin Bawipa, Malay ram kan ra phak zongah hin na bia na kan theihter i fanu le fapa le vialte. vialte hna hi na bia duhnak thinlung na pek hna i Bawipa chuahkehnak ram cio ah khan rak um hna selaw tuzan bantukin na bia ngaihnak caan ṭha ting lo na um hnga dingmi vialte zong tuzan ah Bawipa na kan pumh i na bia kan ngaih hna zoh tikah zeitluk in dah Bawipa Laimi na kan philh lo i kan kalnak hmun paoh ah Thlarau Thiang in na kan zulh dawi i na bia na kan cawm i na bia na kan theihter na min thang ṭha ko seh. Hi program hi minung program si lo i nangmah program a si bantukin theihter na kan siaherhmi na kan zaangfah ṭhan lai i tuzan ah hika rami khamhnak a co lomi hna an um sual si ahcun khamhnak an co khawh nakhnga ding ca le khamhnak a comi vialte hna nih nangmah nih na kan kawh ning tein nunzia kan thiam khawh nakhnga ding ca le biatak kan theihnak ah hram thukpi kan thlak khawh nakhnga ding caah program na kan chiahpiakmi a si bantukin nangmah le nangmah i thangṭhat law sunparnak i pe ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Ni le caan a ngeitu Pathian, program a ngeitu Bawipa, thin le lung vialte uktu Pathian na si caah na min thangṭha ko seh. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan i a tlang i tar ka duhmi cu The Preacher and the Message tiah ka ti i thawngṭha chimtu le a bia ti hi si. Cangkhatnak khan ka vun thok lai i cu cangkhatnak ka thok hlan te ah tlawmpal te Galati peng le cakuat kong ka hnih thum tein vun ṭawh ta ka duh i Galati cu nan hngalh bantukin peng a si i cu Galati peng ahcun Khrihfabu tampi rak um i cu Khrihfabu i ummi hna chungah hin cawnpiaknak dik lo a chuak. Cu cawnpiaknak dik lo a chuakmi cu siasal bia u, zu ding u, sa ai u, nan pianthar cang hnu ahcun nan duh paoh in nung u ti khi si loin an pianthar hnu le khamhnak thawngṭha an theih hnu ah nawlbia hi thla awk a ṭha lo dawk aw. Nawlbia pahra Moses nih a rak kan pekmi nawlbia vialte hi thlahthlam awk a ṭha lo. Piangthar vialte nih ṭha tein nan zulh lo a si siah cun khamh khawh a si lo. Cuarpar tan timi zong hi nawlbia chung ai telmi si khamh nan co hnu zongah nan cuarpar nan i tan lo ahcun khamhnak nan co lai lo tiah velngeihnak thawngṭha a thei cangmi hna Jesuh nih a lakin a kan khamh i vel thawn khamh kan si tiah khamhnak a co cangmi hna Khrihfabu chungah cawnpiaknak dang a lut. Cu cawnpiaknak dang a lutmi cawnpiaknak cu siasal bio ti khi si lo. Cun zeidang zeidang vanmi kong zong si lo, zei kong zong si loin vel le nawlbia le tuahsernak le zumhnak kong ah ai kalhmi cawnpiaknak a lut i mah Bible ca hi atu tan ah hin a si khawh chung tein hrawmh kan duh hna i fianfak pin rak i zuam ve law thlacam bu tein rak rel ve cia law tuzan hin rel hram vun i thawk ve law caan na ngeih si ahcun ka chim hlan khan rak rel ve chun law sermon rak tuah ve chun law ka vun chim ve te khan kan i bawm lai i Pathian nih fiannak tampi a kan pek lai te ka zumh. Galati na fian lo ah hin cun khamhnak kong i fian a har ngai. Biakam Thar i cakuat ṭialtu hi minthang actor minta ka ti sin Paul hi Biakam Thar vialte Khrihfabu sin cakuatu hi Paul a si. Biakam Hlun na zoh si cun Israel mi vialte an zulhphung vialte a ṭialpiaktu hna hi Moses a si. Bible uk 60 le uk ruk kan ngei i hi uk 60 le uk ruk hi a bik in minung pahnih ṭialmi cungah ai hngatmi si. Biakam Hlun cu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy uk nga khi Biakam Hlun vialte a hram a tlai dihtu a si. Mekhe khi uk nga khin zeizong vialte phung teng i va kal i tahchunhnak ah Salm te hna, phungthluk bia te hna khi cu golden chance an rak si lio i Pathian nih thluachuah tampi a rak pek hna lio i an bia le an hla khan si. Siangpahrang te hna, Samuel te hna khi Israel mi hna siangpahrang an ṭuannak kong an tuanbia khan si. Chanrelnak zong cu ṭhiamṭhiam. Cun a va kal i prophet pawl khi cu sal an tan hnu i ralrin peknak le Messiah a rat lainak kong a si. Cucu Biakam Hlun uk 39 dih. Cucaah uk 39 kan ngeihmi a hram a muru a ṭialtu cu Moses ka si. Cucaah Biakam Hlun fian na duh siah cun Genesis, Exodus na fian a si siah cun Moses ṭialmi cauk na fian a si siah cun Biakam Hlun na fiang dih tinak ka si. Biakam Thar fian na duh ṭhan a si siah cun Paul nih ca a kuatmi Khrihfabu a dir hnu i ca a kuatmi cakuat khi ṭha tein na fian hna cun biakam thar khi na fiang dih. Biakam hlun le biakam thar lakah zeidah ai tenh ti cun Matthai, Mark, Luke, John khi biakam thar le biakam hlun i atun kup yong wi kala kar i ai tenhmi ukli an si. Zeidah cucu vun hrawm kan duhmi hna si te cun Biakam Thar cakuat ṭialtu cu Paul a si. Paul nih ca kuat ca a ṭialmi vialte lakah theih a biapi taktakmi cu nawlbia le vel kong fian na duh ahcun Galati hi ṭha tein rak rel na fiang bak lai. Cun sualnak le khamhnak kong fian na duh ahcun Rom khi rel law na fiang bak lai. Khrihfabu kong theih na duh ahcun Efesa khi rel law na fiang bak lai. Amah Jesuh kong fian na duh bak cun Kolose khi rel law na fiang bak lai. Cucu Biakam Thar i kan cakuat Bible kan i tlaihmi a biapi a muru an si. Cucaah zei ruang ah dah tutan ah hin Galati cakuat hi kai thim tiah cun hi Khrihfabu hika ai pummi MCC Khrihfabu le innpa chakthlang Laimi nih kan herh bak ko rua tiah ka ruahmi a si caah Galati cauk hin tutan hi chim ding ah hram kai thawkmi si. Cucaah Galati peng i ummi Khrihfabu vialte sin i cawnpiaknak hmaan lo a lutmi hi duh paoh in sual u ti khi a si hrimhrim lo. Piangthar pawl khamh nan co cang i duh paoh in nung u, zalong tein nung u ti khi si loin na pianthar Jesuh nih a kan khamh ti ringawt cun a ngah lo. Nangmah nih nawlbia na tuah pah chap lo le nawlbia kha na thlah a si siah cun nawlbia zulh lo cun khamh khawh si lo timi cawnpiaknak kha tuahsernak cawnpiaknak a lut i cucu Paul nih fak piin defend thawngṭha a tuahnak cauk a si ti hi Galati cauk ka chim chung vialte a background a tuanbia kha na philh lo dingah hrawmh kan duhmi hna si. Hi cakuat kan ṭial cio tikah a hmasa bik ah mah le mah kong i theihter a si bantukin Paul zong nih cakuat a vun ṭial pakhan amah le mah kong theihternak a tuah i caang khatnak na rel siah cun hi atu i kan relmi khan tlawmpal te ai vun dang deuh lai i kei cu mipi duhnak zong in si loin pumpak duhnak zong in si loin Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pa Pathian duhnak in apostle ah a cangmi tiah amah le mah kha theihternak a tuah. Cucaah tuzan ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna cu the call of the preacher. The call of the preacher ti cu thawngṭha chimtu dingah Bawipa nih a rak kawhnak kong khi tuzan ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Bible ca na zoh tikah Pathian mi hman pawl vialte le khamhnak a comi vialte hi kawhmi lawng te an si. Abraham nih a fapa ai put i Moriah ram i tlang pakhat i Pathian a va biak lai tikah khan caan a ngeih ca le ai manh ca a kal i a va biakmi khi si loin Pathian nih a min bakin a kawi. Abraham ti, Bawipa kan ka um ti ti. Na fapa kha i lak law kan hmuhsak laimi Moriah ram i tlang pakhat ah khan va kai pi law raithawinak ah va ka pe ti a ti. Zei ruangah dah Moses nih Jehovah Pathian biak ah ai thawh ti cun Pathian nih Abraham kha a kawh bak caah a si. Kawh lo hin a hohmanh Pathian rianṭuan ah luh khawh in i tel khawh a si lo. Hallelujah! Hallelujah! Keimah zong hi Pathian nih a ka kawh bak vemi, a thawngṭha chimtu ah kawh bak vemi ka si ti hi kai fiang tuk, kai fiang tuk. Ka ngakchiat lio ah keimah mi holh aa ka si. Atu phung ka chimnak zong ah ka holh aat kha a vung chuak te lai. Ka holh aat kha nan hngalh lai. Keimah minal ka si lo, milei ṭha zong ka si lo, biachim thiam zong ka si lo. Sinain ka pa kha pastor si i fapa upa bik ka si caah ka nu le ka pa hmang khan Pathian kawhnak ka thei i ka pa nih a ka timi cu nang cu a zei a zei a zei ni sung Pathian rian bak na ṭuan lai tiah ka ngakchiat tein rak hmung deuh chihmi le rak khaukhih chihmi ka si minung mithmuh in. Bible siang ka kai lai ah ka nu nih a rak ka timi cu ei cungte ti an rak ka ti. Cungte cu vei a holh a mi holh a sani cu Pathian rian ṭuan ding si lo, pulpit cungah dir lai a a a ti lai a ṭha lai lo, ani cu Pathian rian ṭuan hlah seh, a u tu hi ka u nu hi um ani hi aw zong ṭha pa deuh mi minal deuh khi si, amah tu Pathian rian ṭuan ding si ti a rak ka ti. Sinain ka thinlung chung Pathian rian ṭuan duhnak ka rak um tuk ve. Kalaram ah ka va kal i siang ka va kai i ca ka thiam lo ne hi amak taktak ka si. Kan nih lio ca thiam lo kha dang ah a zual mei sei. A chim taktak kha cun an sinah ka chim ngam lo. Kannih lio cathiam lo kha a ṭhu bakin Mirang ca kan hmuh ah hin a ṭih bak khan ABC kan hmuh ahcun kan ṭih cang. ABC cu kannih pawl nih thiam phun ah kan rak ruat lo. Cu tluk bak i cathiam lomi si siang ah ka va kai i Pathian rianṭuan ka duh tuk mah cun piangthar lo bakin Pathian rianṭuan ah ai thawh Bible siang kaimi ka si. Ka pawng ah zingka te ah Pathian bia nih ruah i pastor fa ka si tikah mifel ka rak si cu mah tawk tein mu mah khua le mah sang le innchungkhar ah mifel ka si. Ka pa nih sik balmi ka si lo, ka nu zong nih voikhat hmanh sikmi ka si lo. Ka ngakchiat tein mifel tein mah le tawk tein a fel a ṭhangmi ka si. Mah tikah ai ve van an kai cun ka kai lai lo nak um lo ti van kai kha tong te te ai rak ot mi khi ka si. An ngam ah ai ve van kai na seh zei ka kai lai lo nak um an mah nakin zei ka, ka ṭumnak zei hmanh um tung ti phun khin keimah bantuk a simi zong nan um sual la ti ka phan ca ka nun kan van hrawmh hna bia ka si. Ningzak thil zong ka si nain Kalaram ahcun ka va kal a zei khamnak le khamnak lo cu dah. Ka pa cu pastor a si, Baptist pastor a si nain kannih Khrihfabu ah khamnak kong zeitik hmanh ah chim si bal lo. Velngeihnak thawng in khamh a si. Khamhnak kan vun co ah Khrih nih a thisen in a kan ṭawl i a dinfelnak vialte hrawmh kan si ti cu zeitik hmanh ah kan Khrihfabu ah chim si bal lo. Kei cu atu kan chimmi sermon pawl hi voikhat rak ka chim hna selaw ka rak fiang bak la. Khamh co ti ka rak duh tuk nain kan Khrihfabu ah chim a rak si bal lo. Fel tein um u, zu ding hlah u, cu ti hlah u, cu ti u, cu ti hlah u, cu ti u, ti hlah le ti lawng te cu zing fate cu paih peng ka si tikah ma cu cu tahfung cun kan um i kan ti khawh chel poah ah khan kan i lunghmuih deuh, kan tlolh deuh ah kan ngaihchia, kan khen deuh poah ah van, kan nganh deuh poah eh kai ṭhan rua hlah. Mah cun fel deuh poah ah a kai eh atu kai lo ah kan vun tlolh ah kai le kanmah kha kai ding le kai ding lo kha mati peng khan saupi ummi ka rak si. Kalaram ahcun ka va kal i ka hnulei te khan Falam evangelist a ṭuan ciami pawl le kanmah Lai lei evangelist a ṭuan ciami pawl kha bia an i ruah i Isaiah 64 nak caang ruknak minung nih thil ṭha kan tuahmi vialte a ṭha bik hmanh kha puan chatleknak fihnung deuh ti kha an i ruah i e ka lo ko ṭung kei ka awtmi lam hi a tlau bak ti ka fiang i ma cu zing cun khamhnak comi ka si. Hallelujah, hallelujah. Asinain ca cu ka thiam lo tuk na ca kai zuam ding a mak taktak si. Ca kai zuam ding keimah tluk i ca zuam mi an um lo. Sianginn khampawng vialte ka thianh dih. Zeitik hmanh ah Zing hi panga in thawh ding si, panga hlan kha thawh si lo. Pahnih le cheu bak in ka tho. Zing fate dei lei pahnih le cheu ka tho. A thomi paoh cu tlaih si. Kannih kan siang na. Thawh nga lo. A thli ten ji chu khan ka kal i mifir bang khan kai khawl i dusa ding. Hlei kainak bak ah ca ka zoh. Ca ka hei zoh ning le ka hei thiam lo ning cu a mak taktak si. Khatiang kan chim na cun za. Kha pin taktak a ruh lang tiang chim cu nan ka philh lo chinchin nak ah cang lai a ṭha lo. Mirang holh ka rak duh tuk i inn chungah khan ka kai. Rawl an ser chung vialte hi minung 250 an rak si 300. Minung 300 rawl ser cu suimilam pakhat dengmang rau. Cu chung cu Mirang holh khan phung ka chim mui lak bak ah ka chim. Hawi pawl le bawl an bengh bawlung an chuih ah ka thiam lo phun zong cu si fawn. Sinain ka lam i ka rat hi bawlung chuih ruah ka ra lo ti kha ka fiang tuk cu teh. Bawlung chuih in a puai cawm phun ka si lo. Kei cu Pathian nih phungchim ding bak ah ka kawh ti kha ka hngalh i inn cung bak ah ka thiam hnih khat mi kha ka chinh i Falam pa nih vun ka dawi ve cung cung nangmah thawn practice kan tuah ding tiah ti aw rau ka ti. Kan pahnih khan kei nih Mirang holh kan chim ani nih Falam holh in le ani nih Mirang kan i chang bata cu kan i pian piak peng i Pathian nih mui lak i phung chim rat kum khat leng lo ka chim cu ho hmanh ngaitu ngei lo khin zaangfak tein Pathian nih phungchim na duh tuk ti kha a ka hngalh i saya pakhat a ka pek. Tidim pa si kei hi aw ṭhalomi ka si ki tum zong ka thiam lo sinain a di khi hrawng hrang a tlai fang khi ka si. Ei kan siapa nih voikhat cu cungcung phungchimnak a zulhnak a huam maw ti ah kai lawm tuk ka ti van ṭhat a guitar te cu ka put piak. Tape khan ka thiam tuk. A hnu te khan ka dawi peng i guitar kha ka tum piak. Chairman a ka ṭuanter. Kai lawmh ning cu chairman ka ṭuan ning vialte kha zan ah ṭha tein practice ka tuah, rehearsal ka tuah. Mirang holh si tikah guitar te cu D key le G key te cun ka la lak ah cun hla hruaitu cu te ka va si ve. Ka ṭhuat ve. Anih Kalaram i pumh cu minung tlawmte khi sinah mission field pungsan khi si. Aw ṭha zong cu um hlah an lai. Aw lai lakah cun khitlai pawl khi ka va si ve hoi. Kan siapa thilim pa nih a ka hlawt lai ti ka phang i pumh kal hi suimilam pariat a si ahcun pasarih le cheu bak khan guitar kai put i inn ka hram bak ah ka dir ko ti bak khan hlawt awk lung ah ka ṭha lo. Ka dir cang siapa nai man maw ka ti a zei ti man khan phiat awk ka ṭha lo. Van ṭhat ah thlaruk ka zulh ah khan anih degree lai. Keimah nih ne ya ka chu keimah nih khan ne ya ka van chan pastor ka ṭuan. BTH kum hnihnak ka ṭuan bakin pastor Kalaram ah ka ṭuan. Kum thumnak ka dih bak ah hin Bangalore khuachung zalam tlang ah ka au i phung ka chim cang. Khat tluk khi A B C D hmanh har tein a ṭuan a relmi pa kha Pathian ka duh i Bawipa na ka kawh bak ti ka hngalh bak khan zan fate cin na na kan ti cu BTH kum thumnak ka dih hin zalam cungah phung ka chim. Kalaram ah kum riat siang ka kai i kum ruk chung pastor ka ṭuan. Zarhfate phung ka chim zungzal. Hawi ko le bawl le bawl an beng ah khan bawl le bawl beng ah ka ra lo. Bawlung chui ah ka ra lo. Kei cu thawngṭha chim ding ka si ti ka tawkawng te hin Bible fate kei put i khamphawng leng ah ka va chuak i lungcung ah ka au i ka chim peng. Kalaram i sianginn a kaimi lakah keimah nakin thawngṭha chim deuhmi hohmanh an um lai lo. Kum ruk chung pastor ka ṭuan ahhin Bawipa ni fate voi thum zungzal ka ram ah kala pawl sinah thawngṭha ka chim. Thlarau tlau ka tlai maw? Pakhat hmanh ka tlai lo. Kan siapa kha ka siaci vei ah siapa phung ka chim lengmang i thlarau tlau pakhat hmanh ka tlaih ṭung lo. Zeitin dah si ka ti. Na zei poi hlah Pathian rian ṭuan ning ah phundang te si. Tinṭan na kai lio si lai a ka ti. Thlarau tlau tlai in kai thei lo nain phung cu ka chim peng i Laitlang ah cun ka hung tlung i Laitlang ah cun ka hung tlun 1998 khan Laitlang ka phan i makha thok khan nihin ni tiang phung ka chim zungzal i zeitiang dik Pathian nih ka zaangfah lai ka hngal lo. Mi sermon ka ngai bal lo. Ka ngaih bal lo nak a ruang cu ka duh lo caah si loin ngaihnak caan ka ngeih lo caah khan si. Zeirungah te cun Pathian nih a ka kawh bak ti kha ka fiang. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nang tah Pathian nih hin a rian ṭuantu dingah an ko taktak maw? An kawhnak thawng na thei maw? An kawhnak thawng thei lo hna pastor rian ṭuan hi hna hnok ngai dok aw. Pastor Bible a duh ṭung lomi, phungchim awk ai har ngaimi, phungchim awk a ngei lomi pastor ngeih cu phuah len kan phuak ngam ti lo. Member caan barau bak kan si a hnoksak taktak. Nai ah khual kan tlawng i khual kan tlawn pa kan motor cungah pakhat pa hung kai. Hitin a hun kan hawl i a hung kai. Zeidah ku pa na ti ka ti khuazei nan na si tiah a khua ka chim lai lo. Kan kalnak ah ho nanmah kong zong a hnu ka chim ṭhan tikah nan khua ka chim lai lo ma kha ka promise si. A ruang cu a bia ken ṭung lo khin khuami kong kha chin i ziah maka kha na ka ti mi kha ti chalh khin an hmang i a Bible tampi chim ko zong ah nan i cinken dong khuami lung ah ka chim lai lo. Nain a hrokhrol sin in ti seh nangmah duh ning paoh khan va thlek ve te law naite khan si siachan zong um i khoika dah na kal ka ti. Bawipa nih a ka damternak kong tete ka khang atu hi khua sawm nga ring lo ka kal te. Oh, zeitin an dam ning an damter ning si a ka hnuh dawh i ma cun tuang lai te na kai rak i bol i ma cun ka damnak kong tete ka khang tu ka vak te ti na nupi ta te ka nupi ka ni then ti khoka da um cuka cun um ti na fapa fa pe na ngei te fapa pakhat ka ngei ka fapa zong cun nupi an i then ti ziah na fonh hna lo ka ti keimah nih fonh ka duh ti lo ti ziah nan nu nan i fonh lo ka ti a kan nu he zong fonh ka duh ti ma ti ti va hi za long a nuam ka ti a hmaan lo nak khi kha khi ni ka tlaih cang. Ah, khakha cu hi pa hi mirawk cat bak si ti kha ka theih. Amang vun chim rih tuak te mang a manhnak kong a vun chim ka mang ah cakei te hna an ra i ti oh khuavang ngeimi chung bak an si ti ka theih. Mang i cakei he biathli ai ruah phunphai cu khuavang ngeimi innchung khorkhal bak na si ti kha ka khanh hma nih na pa le kong na background na ka chim kho maw ka ti. Na pa le hi na chuahkehnak na pa le kong ka chim tuah tuanbia ka chim tuah hleng lo tein khuavang ngei an si sual maw ka ti. Ka pa le hi khuavang ngei an si tiah ti. Hmm. Na biachim ka ngaih bak hi na pa le hi khuavang a rak dodangmi bak an si ti hi na biachim in kan tlaih khawh cu na tui aw ka theih ne timi hi khuavang aw lawng te si mah cun na sual i phuang Bawipa sinah kir nan nu va ko na fapa le an nupi kha va fon hna vak ti hna arsa na heu ka ti. Oh, ka hawile pawl nih kan hlasatu pawl nih an ka timi cu ah sia a van a ṭha taktak mate bantuk khan a ho hmanh an cawnpiak bal lai lo. Atu tan kan motor ai ci cu a van ṭha taktak ti. Amah nih cun Bawipa na ka kawh thawngṭha chim ah ka kal ti. Zeidah chim amang lawng te chim makha amang lo aw kha khuavang aw lawng te rak si. A bia chimmi ka zoh khuavang aw bak si. Bible kong pakhat hmanh ai tel lo. Pathian minung hna atu Laimi lak i thawngṭha chimmi ka zoh nain ka lung nan rawh ning hi a mak taktak si. A cheu nih ai ti fim phun bantukin Pathian bia nan doh. A cheu nih mang a chimmi nan um. A chang nih aw ka thei na ti an hrokhrol lawng te. Nizan ti ni ah Facebook ka vun zoh mah cun khuazei bu si cu ka thei lo. Angki khen va hlonh cu. Ai maw ka ni te Elijah le Elisa khan maw an rel hnga? Makha kha a poi. Khoika Bible cacang hi dah an lak i zei a ṭho ṭhan dah an tuah hnga? A mak taktak si. Mah ca cun hitin ka chim ko lai hi nan duh sila nan thinhung ko u. Phung a chim deuhmi zong hi Bible ca hi ṭha deuh tein Mirang zong hi ṭha tein kan rel piak kho deuh u law ṭha ka ti. Laimi kan van a chiat tuknak cu Bible ca background a ngei lomi phungchim kan tam tukmi hi a hra bak lo tiah ka ruah ko cu. A hram cu makha bak kha si. Pianthar lo pinah Bible hngalh lonak a chuakmi lawng te si. Thla le an cam ṭung, an i pumpe ṭung, Bible a lu le tawn hngalh lo tikah an angki hna khin an vai i chep cu. Khi khoi maw Elijah le Elisa kha Elisa kha lei a thuan lio ah khan Elijah nih a rian chuan a rian chan ding ah khan a puan te hei che kha mu makha saṭal kha an lak i salai ka thei ka thei an va i thawh i meithal khin khi ti khin hei ti hei ti ma chin a va tlu cu oh ma cu upa pipi zeidan tuah oh amak taktak si Pathian minung hna Laimi hna Na lung a fak ve lo maw? Hika hin kan nu kong tlawmpal te kan innchungkhar kong chakate ka vun ṭok ta hmanh le kan fapa hi kum riat si cu kum riat si hi tinchia cu a thiam tuk a thiam bik bak si ting hi ting nga ting ruk hi a seih ku i ti a lung tuak hin a fonh khawh dih mirang ca pakhat man rel kho lo Kawl ca rel duh bak lo, cesa papoh kha rel duh lo, a thiam zong thiam lo. Mah kha kha kan fapa cu caan vun rel ter i a u le ramdang ummi nih khan an vun ngaih i a nu kha thideng an ani. A u le pahnih US ummi nih ka nu ka ṭa ca rel khawh lomi na nih ngam rihmi hi ziah na nih awk si ti ṭung lo na ngaihchiat awk si lo maw tiah a fale nih an nu a nihmi kha an vun sik. Vun nih lo awk hi ṭha lo. Hi a ling telet pin ca lo ning pi khin a rel ding a vun nih lo awk hi ṭha lo. A nu nih a thawhmi cu ziah ka nih lai lo a carel cu a bon a hmaan hrimhrim lo cu ta te khan a hei ti. Ka chim duhmi cu nihin Laimi thawngṭha kan chim ning hi a mak taktak khi si. A zoh ah hin nih hi maw chuak maw lung hi maw fak maw thin hi dah hung deuh. Cucaah Pathian minung hna nang ta Pathian rianṭuantu ding i na dir le Bawipa na ka kawh na ti tikah hin Pathian kawhnak aw na thei ve maw? Hallelujah! Isaiah nih langhnak in Pathian kawhnak a theih i Bawipa hmai ah aw a vun theih tikah Bawipa kei cu misual ka si ka kut a thur ka lei a thur tiah ka ti vanmi nih meidil a vun lak i ka lei a vun ka tong atu cu na kut a thiang cang ahodah ka ca kal lai tiah aw ka theih i Isaiah nih keimah ka kal lai keimah ka thlah tiah Isaiah nih ṭha tein Jehovah Pathian nih a kawh kha aw bakin ṭha tein a theih Samuel Bawipa na kawh tikah Samuel tiah ti a tlang Bawipa sin a va kal i na ka ko maw ti kan ko lo a ti a va kir ṭhan Samuel a kawh ṭhan na ka ko maw kan ko lo atu cu an kawh rih i aw na theih cun Bawipa kaan kum ko tiah na ti lai tiah a ti Bawipa nih a kawhnak aw kha Samuel nih ṭha tein fiang tein a theih. Ezekiel prophet Pathian a kawh tikah a aw bakin ṭha tein a theih. Jeremiah Pathian a kawh tikah ṭha tein Bawipa na kawhnak kha ṭha tein a theih. Na nu pachung na rak um lio te khan a dang tein kai kan thleidan cangmi na si. Miphun vialte sinah thawngṭha chim dingah kan thlahmi na si. Kan khaukhihmi na si tiah Jeremiah nih Bawipa kawh awknak kha a theih. Nang ta Pathian nih an kawhnak aw cu na thei ve maw? Pathian kawhnak kong ka chim tikah a pastor le evangelist le pulpit cung i va dir lawng kha si piangthar paohpaoh hi a rian ṭuan dingah kawhmi kan si. Hallelujah. Hallelujah. Hla na sak lo zongah, music na tum lo zongah, thawngṭha na chim lo zongah, piangthar paohpaoh hi a rian ṭuantu dingah minister lawng te kan si. Chiti thumi lawng te kan si. Laimi nih nan i palhmi pakhat cu zeidah si tiah cun kan pastor te cu Pathian chiti thuhmi an si, ho nih dan ti ngam hna lai ne tiah nan kan ti. Meke khi a caan ahcun chimh lo lo ma ṭhat hnga ka ti hna na chim lo lo ko hna usih kan ti ka ti kan chimh hna i pastor hi a hlei in chiti thuhmi ahohmanh kan um lo piangthar vialte hi thlarau in chiti thuhmi lawng te kan si hallelujah hallelujah pastor a hlei in chiti thuh timi Bible ta cang cang khat hmanh na hmu lai lo piangthar vialte tu hi a rian ṭuan dingah thlarau in chiti thuhmi kan si Na pianthar si cun Pathian chiti thuhmi na si. A rian ṭuan ding na si amah belte a rian kan ṭuan hnga dingmi hi pastor ṭuanmi kan um lai, evangelist ṭuanmi kan um lai, thlarau nih laksawng an pek ning tu khan a rian ṭuan dihmi lawngte kan si. Piangthar vialte hna Pathian kawhnak thei buin a rian a ṭuanmi na si maw? Cun tuzan ah a piangthar lomi zong nan um kho men. Tuzan i Pathian bia na theihmi hi Bawipa nih an kawhnak aw si hi na fiang ve cang maw? Hallelujah! Khrihfa si ṭung i Pathian thangṭhatnak hla sak i pianthar lo te hna hi a poi tuk na ti lo maw? Paul nih tete a khanmi cu apostle ka si hi mipi nih thlahmi zong ka si lo, pumpak tathe zong nih thlahmi ka si lo, ho thlahmi dah ka si ti cun Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak a thawhtertu Pa duhnak in kawh i rian a ṭuanmi ka si ee tiah ti. Kei zong Pathian rian ṭuan dingah kawh ka si hi kai fiang taktak, kai fiang. Chuahchan a ngei bakmi pacang ka si ve. Cu chuahchan ka ngei ka tinak cu ka eimi le ka tonghmi kong ah si loin Bawipa kawhnak ṭha tein a fiangmi ka si. Chim awk Bawipa nih a ka zaangfah i ni ni tiang nan hmai ka dir a vel thawng na si. Nang tah Bawipa nan kawh hi na fiang ve maw? Amen. Amen. Hi tluk i kan ram i cawnpiaknak tinawi a chuah lio caan ah hin a fiangmi nang tah ṭuanvo ka ngei tiin nai ruat ve maw ruat ve lo ti hi tuzan ah the call of the preacher ti hi pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. A pahnihnak ah caang hnihnak kha van zoh hmanh law caang hnihnak ah ka u le ka nau keimah sin i ummi vialte nih Galati peng i ummi Khrihfabu hna kha ca kan in kuat hna ti zong na leh khawh, nan kut kan in tlaih hna ti na leh khawh. A Greek le Mirang ca cun cakuat zong um lo, kut tlaih zong um lo. Sinain a sullam cu biakal ning ai lawh cio lo caah ca kan in kuat hna, nan kut kan in tlaih hna timi kha ca umkalnak ca vun betmi a si. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu the mindset of the preacher. Thawngṭha chimtu i lungput te khi vun hrawmh ta kan duhmi hna si. Paul nih Galati peng i ummi hna ca kuat tik hna ah caṭialtu cu amah bak a si ti kha fiangmi khi si. Amah bak a si nain cakuat a ṭial tikah zeitindah ti tiah cun keimah sinah ummi ka unau vialte le Keimah nih ca kan in kuat hna silosile nan kut kan in tlaih hna tiah a ti. Amah lawng nih ca kan kuat hna ti lo i ca kan in kuat hna plural a hman i a pawng i ummi unau vialte kha thlarau biathiang ca an kuatnak hna khan a telh chih hna. Close dal khat cang khat na rel si siah cun Close khua ummi vialte hna keimah le ka sin ummi Timote nih ca kan in kuat hna a ti ṭhan. Timote nih hin Paul cakuatnak ah idea a pe lai tiah ka ruat lo. Timote cu a tapeh a si. Khi mei petu le ti petu a pawng i fialchuk fialcho khi si. Fialchuk fialcho a si ko nain ca a ṭial tikah keimah nih ca kan kuat hna ti loin keimah le ka sin i ummi Timote nih ca kan in kuat hna tiah a ti. Innchungkhar kha zongah kan i sik tawnnak khi kan le ka si tawn lo ma kha ha kan le keimah motor eh ha ka motor ka inn ka lo ka thil ka angki ka keden ka nih khin thil khi a hnorsuan ngai kan nu he zong khan kan i capo e ka van hman ahcun ka dawt te ka e ka van ti kei zong nih khan ka vun pal ve ka ka vun ti cun uchung ka e van ti ka timi nih hin thinlung hi a rak hnger ngai innchungkhar kha zongah ka timi nih thil a hrawh kan timi nih hin thil hi a damter dih makhakha thawngṭha chimtu biblical preacher mindset Pathian mi hman mi kawhmi hna an thinlung put hi rian ṭha an ṭuan han midang vialte han hrawmh dih hna hallelujah thil sual an tuah tuah khan ka palh tiah ti ding si thil ṭha khan kan tuah ti ding khi si kan nih cu piawngpian si palhnak um ahcun a tuah kan ti thil ṭha cun ka tuah kan timi kha tuzan ah khan thlen sawm kan duhmi hna si cucaah Paul nih ca a kuat tikah aw Pathian mimung Pathian mi hman pawl hi an rak i dang ngai hi ta an biafang hman hrimhrim i pei khi unau santlai lo hi an rak cem sawm chih peng hna hi ti hi tuzan ah thazaang pek kan duh hna i bia na chim tik zongah ka Khrihfabu ti hna hi pastor tampi in an chim ka theih i kei cu ka Khrihfabu hi mu ti an ti zeitik ah dah na cawk tiah ka ti tawn hna na Khrihfabu cu zeitik ah dah na cawk Khrihfabu hi ahohmanh nih ka Khrihfabu tinak nawl a ngeimi ahohmanh kan um lo founder ahohmanh kan um lo Khrihfabu founder cu amah Jesuh si Khrihfabu a ngeitu cu amah Jesuh a si Khrihfabu a cawtu zong amah a si caah minung nih ka Khrihfabu ka ta ka thok tiah ka ti hi zeitik hmanh ah kan hman lo ahcun hruaitu bia kan i ruahnak zong ah siseh Khrihfabu sin i bia kan chimnak zong ah siseh nun a damtertu thil a si. Pathian minung hna nih bia an chim tikah hin rian ṭha an ṭuan tikah zeitik hmanh ah ka an hmang lo i kan an hman. Palhnak an tuah tu ah khin eh ka pal ti an ti. Nehemiah nih thla cam tikah Nehemiah dal khat cang thum cang li cang nga cang ruk cang 12 tiang na rel siah cun Bawipa keimah le ka pa le ka innchungkhar ka vialte hi sualnak kan tuah cang tiah a ti. Sualnak kong tuah cun ka a hman nain rian ṭha kong ah cun kan ti a hman. Kan ti hi nan innchungkhar kha zongah cawng ve u law aa sunglawi taktak thil hmete sinain kan timi biafang na lungput hi nangmah na ṭhawn ko zongah ṭia lo santlai lo tete hi cehken na hman si ahcun kha bantuk leadership le Pathian minung hi an hang thlum a caan a sau tawn ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Paul nih ca kuat tikah a timi cu ka sin i ummi ka unau vialte hna he ca kan in kuat hna nan kut kan in tlaih hna ti a sin ummi unau vialte nih hin idea zong an cheu lai lo sinain Paul cu rian ṭha ṭuanmi si caah kan ti a hman Thawngṭha chimtu pawl tete in khan ka theih tawn i cuka khua ka kal i thlarau tlau pakul ka tlaih tipil minung 30 ka pek hna, cuka khua ka kal ṭhan i thlarau tlau cu zat ka tlaih, tipil cu zat ka pek an ti. Aw, an va mak ve aw, anmah ten maw rawl ni chumh hnga, anmah ten maw thil ni suk hna, anmah ten maw pum an i sawm hna hnga ti kha ka ruat i a mak ngai. Thlarau tlau tlaihnak ah zong ah hin ahohmanh nih singkal in thlarau tlaih khawh si lo. Amen. Amen. A caan caan te ahcun thlarau tlau na tlaih kha single single zong khi a ummi a lo lai nain a tam deuh cu kan zapi te i ṭanṭinak thawng lawng Bawipa nih thlarau tlau a tlaih tawn. Tahchunhnak atu tan ah hin Bawipa nih thlarau tlau pakhat a tlaih sual a si si ahcun kan zate tlaihmi si hnga. Malay kan rat hi nanmah keng cungin a rami kan si. Nan kan puak i kan ra, rawl kan eimi hi nan kan chumhpiakmi si. Nanmah ihphah cungah kan it, pum vialte zong nanmah nih nan sawm hna caah an ra. Hla zeizong vialte thlarau tlau tlaihnak ah kan zate kan i tel dih. Hallelujah. A zeitindah hi vialte rian in ka ti cu ka chim ngam lai. Ka rit dah lo ah. Rit tu ahcun zei paoh dah ka va chim ko hnga. Rit lo ahcun zeitindah ka ti cu ka chim ngam lai. Amen. Cucaah cun hika ai pummi vialte hna pulpit cungah dirmi cu kan zate cu minung pahnih cu phungchim awk cu ṭhat lo cu ta holh dah kan i lehpiak ti dah lo ah mu. Minung pahnih nih voikhat ah phungchim awk a ṭhat lo caah keimah nih ka chim tu can cu vun ka hoih ta phot rih ko law vun chan zong ka duhmi zong nan um lai nain phungchim cu voikhat ah pahnih chim phung a si lo caah keimah nih ka chim lai. Phatin Bawipa nih rem a ti tiang kha. Asinain hi a tang i a ṭhumi vialte thlarau tlau tlaihnak ai telmi lawng te nan si. Thlarau tlau tlaih lawng si loin nun a ṭhan khawhnak hnga ding caah ai telmi lawng te nan si ti hi maw run philh lai ci. Piangthar cia na si zongah piangthar cia vialte kha i pum hlah u law piangthar lo pakul hi kan pumter chun u law zeitin dah hla kan sak khawh lai? Ha? Piangthar lo pakul eh kan nih cu kan piangthar cang piangthar lo pawl kha vei pum te pakul rau selaw zeitin dah kan kan i pum kho lai a kal kho lai lo cu te piangthar zakhat nih khan pe piangthar lo panga kha na kan luhpi lai na kan chuahpi lai minung panga thlarau cu tlaih a si lai cu hallelujah minung pakhat thlarau hi vawlei cung pumpaluk nakin Jesuh Khrih caah sunglawi deuhmi si thlarau tlau pakhat tlaih ding ah hin zumtu vialte hi dawh ṭanṭi dih a hau cu hlasakpi a hau thangṭhat a hau thlacampi a hau cu hnu lawngah pei Pathian nih hin thlarau tlau a va tlaih fang tawn ko cu single single tein thlarau tlau tlaih a si lo cucaah thlarau tlau tlaihnak zongah Khrihfabu zongah innchungkhar kha zongah ka ti hi ngol cang hna usalaw kan ti hi hmang hna usalaw kan lakah Bawipa nih sunparnak a co lai. Hallelujah. Hallelujah. Ka na ti lengmang si cun ka thok ka ti na ti lengmang a si siah cun na bia hi au hman an ngai ti lai lo i a donghnak ah minta na cang lai. Khrihfabu chungah minta um a ngah lo. Hallelujah. Unau lawngte kan si. Hallelujah. Ahohmanh a nganmi zong kan um lo, a hmemi zong kan um lo. Amah belte ai lo lomi cu kan ngeihmi thlarau laksawng tu kha ai lo lo. Level khat lawng te kan si ti hi zeitik hmanh ah na run philh lai lo. Paul nih ca a kuat tikah kan tlaih hna ti lo ka sin i ummi ka unau vialte hna he ca kan in kuat hna tiah a ti. Santlai lo vialte kha a hrawm chih hna cucu Pathian nih a kawhmi hna Pathian nih hman an lungput a si ti hi a pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Cang thumnak kha van zoh hmanh law velngeihnak le Pa le kan Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rami vel le daihnak cu nan cungah um ko seh tiah a ti. Hihi the prayer of the preacher. Thawngṭha chimtu nih cakuat a vun ṭial i thla cam bakmi cu Bawipa vel le daihnak hin nan cung um ko seh ti. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa vel le daihnak nan cung um ko seh tiah ti. Vel timi cu kan phut lomi thluachuah Bawipa nih a kan cotermi le kan co lo dingmi Bawipa nih a kan zaangfah kan comi kha vel ti cu si. Daihnak cu daihnak i Bible ca nih Pathian he peace of God te ka ti lai. Peace of God ti cu Pathian sin a rami daihnak, peace of the world, vawlei nih a kan pek khawhmi daihnak, Peace with God, Pathian he dai le rem tein um khawhnak tin Bible nih hin daihnak kong ah chim. Cucaah Paul nih a timi cu maw Galati peng a ummi zumtu vialte hna nan cungah Bawipa vel hi um ko seh. Nan cungah Jesuh Khrih le Pa Pathian sin a rami daihnak nan cungah um ko seh tiah thla a campiak hna. Hal kan duhmi hna cu mah thla cam hlan ah hin nan cungah Bawipa vel le daihnak um ko seh a ti hlan ah hin an cungah Bawipa vel ngeihnak le daihnak a rak um cang maw? A si lo si le a ti khan dah vungveng te um hram ai thok ti kha hal kan duhmi hna cu si. Tahchunhnak dang ka vun chim lai. Tuzan rami vialte na Pathian nih thluachuah in pe hna seh tiah ka ti. Ka ti khan maw thluachuah pek hram ai thok maw? Ka ti hlan khan dah Bawipa nih thluachuah an pek cang hna. Asiahcun ka ti hlan i Pathian nih thluachuah an rak pek cang hna siahcun nan dihlak cungah Pathian daihnak um ko seh. Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh ka timi zeidah sullam a ngeih ti ka hal kan duhmi hna seh. Nan vun fiang rua tiah ka ruah. Ka vun nolh ṭhan hmanh lai. Paul nih nan dihlak cungah Pathian daihnak le velngeihnak cu um ko seh a ti hram thok khan maw an cungah velngeihnak le zaangfahnak a um maw, asiloah a rak ti hlanpi khan dah a rak um cia? A ti hlanpi in a rak um cia a si cun zeidah a um ciami cu vel le daihnak cu um seh ti cu a ti duhmi zeidah si ti kha hal kan duhmi hna si. Evangelist le thawngṭha chimtu nih thawngṭha an vun chim, Hallelujah an vun ti. Amen, amen. Titlok in maw an in teih dih hna? Nan thi dih maw? Titlok in maw an in teih dih hna? Hallelujah! Amen. Amen timi kha Pathian nih thluachuah an pe hna seh. Aa ti lomi kha an in timi hna khi zeitindah nan khansa te kha vun suai nuai kan duhmi hna seh. Pathian nih hallelujah ka vun ti, amen ka vun ti, amen timi vialte kha Pathian nih thluachuah an pe hna seh tiah hei ti ning law, ma cucu thluachuah in pe hna seh ka ti khan maw Pathian nih thluachuah pek hram ai thok maw? Ka ti hlan ah khan dah thluachuah na co cang. Ka ti hlan i thluachuah na co cang ahcun ka timi cu tah zeidah sullam a ngeih ti khi hrawmh kan duhmi hna cu si. Paul nih tete a khanmi cu Galati peng ummi vialte hna nan dihlak cungah Bawipa vel le daihnak a thar in tlung ko seh tiah a ti. A chim duhmi cu Paul nih ca a kuat hlanpi khan Bawipa vel ngeihnak thawngin khamh a comi Khrihfabu an si. Bawipa daihnak kha a rak co i a rak ting cangmi lawngte an si. Asinain zei ruangah dah Bawipa vel ngeihnak le daihnak nan cungah um ko seh tiah a cakuat ah ṭial ṭhan te cun vel ngeihnak thawn khamh an si le Bawipa daihnak nih harnak an tonnak vialte chung i a rak ṭhithruai tawn hna nak kha remind a hngalhter ṭhannak hna a chimmi a si ti hrawmh kan duh hna. Bawipa nih thluachuah in pe seh kan ti hin Bawipa nih thluachuah an pek kha a si hrimhrim lo. Kan ti zong an pek, kan ti lo zong an pek. Amah bolte Bawipa nih thluachuah in pe seh kan timi a santlaihnak cu Bawipa thluachuah petu a si ti kha vun hngalhter kan duhnak tu khi si. Hallelujah. Hallelujah. Voikhat cu Lai lei ahcun Pathian nih thluachuah in pe seh ti cu hman tuk cu si ve kaw, ramdang ah ka va kal nitlak lei ah khan pakhat pa kha pumh dih khan God bless you tiah ka va ti an ta khoi maw ka tan kha kai vun rem kai vun rem e mirang holh sata khan God bless you ti bantuk bantuk khin nitlak lei mirang sata khan kawl kha ka vun reng e sata nawn khan God bless you ka vun ti a ka leh mi cu yes he does a ka ti. Yes he does ti cu a direct ka leh a ka pek khi tinak khi si. Silo sile phundang ka leh sin a rak ka pek diam cang si, a ka pek a sining ahcun God bless you ti cun amen ti, God bless you too ti awk khi ai lawm ahcun vidin khi sinan yes he does tiah a ka ti. Ka hmai kha vuk tiah vung sen. A ti duhmi cu God bless you na ka ti, Pathian nih thluachuah in pe seh na ka ti hlan khan a ka pek diam cang, a ka pek diam cang tinak khi si. Amen, amen. Laimi nih lung nganpi lam cungah a rilmi an hmuh siah cun zeitin dah an tuah lai tiah cun an ti hnga ding mi ai dang. Kawl nih an hmuh ahcun ti hnga dingmi ai rang. Mirang nih an hmuh ahcun ti hnga dingmi ai dang. Lamlai ah lung nganpi rilmi kha Mirang nih hmuh seh cun zeidah tuah lai? Phone te lak lai, company chawnh hna lai, saci auh hna lai, saci khan ṭhung ṭheng an ra lai, saci khan kulung lamthlang ah thlet cu Mirang. Kawl nih an hmuh siah cun hei dima chau dong ji bang ya kui kuan ti lai, taikal te na lak lai, ti te khan an leh lai. Lai nih kan hmuh cun khuami vialte pa vialte ra deuh, pa vialte pa vialte rau kan tin thei lo ma, pa vialte an ti lai. Kha pa papoh nih khan kan tlaih. One, two, three kan ti kan liang khan pasal kan ti lai, lamthlang ah kan nam lai. Cucu Lai nih lung kan ṭhial ning si. Lung kan ṭhial tikah zei bia dah kan chim kha? Zei kan ti? One, two, three, pasal kan ti. Pasal kan si kha kan i philh maw? Ziah lung na, lung na nam lai ah khan ziah pasal na ti? Pasal na tinak a sullam cu ei nu na si lo caah pa na si, pa na si caah pa tha chuah law tinak ka si. Ngiu ngiu in maw ti lai ci pa na si ca tiah pa kan si kan i hngalh lo kha si lo pasal tiah lungnam kan i thok khan pa kan si si lo makha hlan ah khan zeidah kan si cang pa kan si cang sinain lung kan nam lai ah pasal kan tinak a ruang cu pa kan sinak kha kan i hngalhter ṭhan i pa bantuk tein nung u si tinak khi si. Paul nih nan cungah Bawipa vel le daihnak um ko seh tiah ca kuat tikah ca kuat an hmuh bakin Bawipa vel an tin an co khi si loin kha vel thawng in khamhnak nan hmu kha maw philh lai u chip Bawipa vel maw philh lai u chip Bawipa daihnak kha nan zeizong vialte si ka maw philh lai u chi tiah Bawipa vel le daihnak a biapit zia le Bawipa vel thawn khamh an si tu kha hngalhter a duh hna caah Bawipa vel le daihnak nan cung um ko seh tiah a tinak a si ti hi hrawmh kan duh hna. Cucaah pulpit chungin Pathian nih thluachuah in pe hna seh ka ti le ti lo hi na thluachuah hmuhnak khi a si lo ti khi a phi vun hrawmh kan duhmi hna si. Nan cungah daihnak um ko seh ka ti khan daihnak um hram ai thok khi si loin Bawipa daihnak kan rak herh zia i theihternak tu a si ti hi Paul thlacamnak a pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna si. A palinak ah canglinak kha van zoh hmanh law. Canglinak ah Jesuh Khrih cu mi zeidah si tiah cun kan sualnak caah amah le amah kha aa pe chan ee ti. Amah le amah aa pe chan. Zei ruangah dah kan sualnak caah cun amah le amah cu ai pek chan ti cun hi vawlei chan ṭhalo chung hin kan luat khawh nakhnga ding caah si ti. Zei ruangah dah hi vawlei hi vawlei chan ṭhalo chung cun luat cu a herh ti cun hi vawlei boruak le kalning ṭhalo i luat cu ho duhnak dah si cun pa duhnak a si ee ti. Cucu a palinak ah hrawmh kan duhmi hna si. A palinak cu the message of the preacher. Thawngṭha chimtu nih hin zei hi dah kan chim ding a si? Pulpit cung kan dir ah hin zei hi dah kan bia si awk si? Zei hi dah kan hla si awk a si? Paul nih a timi cu atutan i ca kan kuat laimi hna i ka sermon le ka biapi le ka hlapi cu Jesuh nih kan sualnak ca i sual leiba vialte a kan pek piaknak kong hi ka bia cu si ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Kan sual vialte ca Jesuh hi amah le amah ai pe chan. Pa zong nih a hnek lo. Pa nih hnek selaw pa hi lainawng a si hnga. Jesuh nih tete a khanmi cu ka nunnak cu ka duh siah cun laknak nawl ka ngei i ka duh siah cun peknak nawl ka ngei. Keimah lungtho tein cross ah a kaimi ka si a ti. Abraham le Isaac biakṭheng cung i an i chanh lio ah khan Abraham nih a fapa hi zeitihmanh khan a tlaihhrem khawh ding si lo. Abraham hi kum za le kum 14 hrawng a si ah a fapa Isaac hi 14 hrawng a si si an pa fa kum za an i dang. Kum za ai dangmi pa fa biakṭheng cung an i ṭem tikah a sullam cu a fapa te lungtho tein biakṭheng cungah a kai tinak si. Hri na ṭem tikah a fapa nih a pa hi a bawmh hrimhrim ti cu a fiangmi si. Bible ca ai tel lo nain cu bantuk cun pa nih fapa vawlei a run thlah tikah hin amah lungtho tein cross a kai. Cross a kainak a ruang hi nangmah le keimah sual leiba cham dingah cross cungah a kaimi si. Cucu ka bia le ka hla a si ee. Tuzan ah biakinn khat te nan ra phan i a lawm taktak i minung hi vialte hmai Pathian biachim hi a sunglawi taktak. Biavaivuan ka chim lai ti hi ralrin a biapi taktak. Tuzan i Paul nih thei bak hna seh ti hngalhter ṭhan a kan duhmi cu na sual vialte caah Jesuh kha cross cungah a kai cang. Hallelujah. Ma cucu na thei kho maw? Mirang holh zong si lo, nan mah Malay holh zong si kan holh theihmi tein nolh ṭhan ka duhmi cu na sual vialte ai awh ah khan na sual leiba vialte chamnak ah Jesuh hi amah lungtho tein a fak bik thihnak tuah dingah Jesuh i cross cungah a kai. Na sual leiba vialte an champiak dih. Zeizat sualnak kha dah na chuahka tein khankhor na luh te tiang na sual ciami, na sual liomi le na sual te laimi vialte fonh i sual man thihnak kha Jesuh nih a pek cang a si siah cun sual leiba na ngeih ti ṭung lo. Hallelujah. Hallelujah. Na sual leiba vialte champiak dingah Jesuh a rat a si siah cun ziah na sual ruangah na lungre theih ti? Na thinlung mit kha van i chin hmanh law a luancia na tuahmi sualnak hodah philhmi um? Sualnak dawh lo kha cu chim dawh lo si caah dawh deuhmi ka van chim lai. Kan ngakchiat lio ah kan i cu khuate ṭhangmi kan si. Christmas ah zan kan vak i mi theithu le mi mongkolong vialte kan rak fir dih me cu kan nih khua lei i kan Christmas tuah ning si. Nan nih nan si ve maw si ve lo dik? Christmas lawmnak vialte ti mi mongkolong le theithu vialte Kan thlacamtu zong hi zuri deuh an si. Zuri deuh nih thlacam si. Pastor kha cu a kik tuk cang i ih kha si cang. Mino pawl kha sopot nungak le tlangval zong ka puan i zonh dih khi nungak he puan ai zawn bal lomi zong Christmas zan va khat cang. Makhan thar i teh dih kha si. Makha vialte ka lung ah ka philh kho lo. Atu tiang ka mitthlam ah cuang dih. Mi thu kan fir. Ka tuahmi vialte pakhat hmanh ka philhmi um lo. Ca cu ka thiam lo nain ka sualmi ka philhmi pakhat hmanh um lo. Na philh maw nang? Na philh maw? Atu an na sualnak vialte hi khi atu i naite Iran le America an i tuknak ah khan America ralkap pawl vialte kha zan i khua hmu khomi mit kha an bunh hna ti si kha mu. Zan i vahnak cakei mit bantuk khan bunh hna ni cu an i bunh tikah zan kha chun tluk khan a lang ding kha si ai. Kha bantuk mi khan bunh hna bantuk khan thlarau lei in sualnak hmuh khawhnak durbing ngei ning law ka hmai ah na ṭhu ngam lai ma? Ha? Na ṭhu ngam lai maw? Tahchunhnak hmete atu nan sualnak vialte hi hngal dih ding law ka hmai ah na ṭhu ngam lai maw? Keimah cu Pathian ka si lo fawh, na ṭa zong ka si lo, an caw zong ka si lo, an kengtu zong ka si lo bu hin hei hmu kho ning law na ka zoh ngam lai maw? Atu in nak deng teu te na ka zoh ngamnak he kan hngalh lo na hngalh ca si ko lo maw? Ha? Salo chikkhat tein khua van ruat ta hmanh u. Zeitluk in dah ningzak kan si ti. Kan rak mak rak si. A sual lai lo ka timi zong khi an rak sual cu. A mak ngai. Kan i na tu cu kan muisam zong hi lumai yo kan pau pa i kan va sual zong ah ne ne to te le si. A sual lai lo kan in timi hna zong khi dawkaw nan rak sual cio cu a mak taktak si. Cu vialte kan mah hmanh nih kan philh khawh lomi sualnak vialte kha a min vun char kha cu a hau rua lo te ka ruai a tlangpi khan na cing kho ve ko lo mei. Nutung zong khi ka lei ṭhumi hna zong kha zoh ah hin a sual phun nan lo lo nain nan no lio kha nan philh maw? Khi ka ṭhumi zong kha zei vai bang lo te a ṭhumi kha na philh mei philh la nangmah na philh lai. Ahohmanh kan philh cio lo. Thlankhor na lu tiang na philh kho lai lo. Sihmanhsehlaw kanmah hmanh nih kan philh khawh lomi sualnak vialte kha Jesuh nih a phor a kan lak piak dih. Khui na leiba na leiba ka pe dih tiah dawnkhantu si lo dingin a kan thianhpiak dih. Hallelujah. Cucu thawngṭha chimtu i a sermon biapi si. Chem zong si lo, tluk zong si lo, sual ngaihthiamnak kong si. Ni nih Laitlang sermon ah in sual ngaihthiamnak kong a tlawm chin lengmang i power lawng te an duh i an i chem hna puan cun an i chep hna maw kan i te kan ngakchiat lio i kum thar i social kan rak tuah zong kha ka lung ah chuak. Pathian minung hna Jesuh nih vawlei a rat hnawhchanmi cu na sual hang vialte din ka si. Nizan ah Pathian bia tawite kan chimmi cu Jesus change our cups and drank it. Jesuh nih kan din dingmi sual hang kha a kan thlenpiak i amah nih kan sual hang vialte a din dih i thiannak hrai tu a kan din ti kha nizan ah ka chim lo ma kha. Pathian minung hna kan sual hang vialte na vun ruah tawn ah khin na ningzak tawn maw? Ha? Na ningzak maw? Eh, na nih cun nan ningzak lo ti si lai. Ah, ruah awk nan nei lo a si lai cu. Nan vun ruah tawn tikah khin thling a kik tawn ko lo ma kha. Thling a kik ko lo ma eh. Zeidah ka tuah aw. Kan hawipa pakhat nih tlawmpal te thil hme te chuah sualnak khi a ngei i vei mu siapa kan bu ah hi delete tuah khawh siseh law delete button khan nan theih ko ti computer tang khan delete vun tuah ca vun tia khai lak tuk ka man ti delete tiah khoika dik a va chia cu ka thei lo ziu delete button na hmeh sa cun a tlau dih khi bantuk khin kan bu ah hi delete button um selaw phak vun hmenh selaw kan tuahmi vialte khi zum te tlau dih so ka duh tuk ka rak tuah suahmi kai ngaichih tuk tiah ti ka lehmi cu delete button um ko ee ka ti zei ti Khrih kha delete button si ka ti. Hallelujah. Hallelujah. Delete button na hme si ahcun Jesuh nih na tuah ciami vialte cun kan pianthar hnu zong ah hin mu vanmi ah kan i cang hlei lo cu kan i cang hlei lo kan va piangthar i dawh si ko cu kan pianthar hnu hna hin let chin lengmang zong a fawi te cun voi nih voi thum zong tluk a fawi te na tluk zong ah khan na tluk te lai hngalh khan Bawipa nan khamh. Hallelujah. Hallelujah. Mah khakha tluk kan forh a si lo tluk zei a poi lo ti kha ka chim duhnak a si hrim lo sihmanhsehlaw a tak kha a tak tein kan kan hrawmh hna bia tu a si. Pathian minung hna Jesuh vawlei cung a rung ṭum hi na sual leiba cham ding a si. Kei zong sual leiba tampi ngeimi ka si. Jesuh na ka champiak dih cang. Hallelujah. An champiak ve maw? Cu sual leiba champiak ding ahcun zeihmanh a hau lo. Kuak zong phiat a hau lo, zu zong phiat a hau lo. Bawipa ka caah thihnak na tuar tikah na nunnak dihlak in na co a si si ahcun Jesuh thihnak kha nangmah thihnak a cang i a thianhlimnak kha nangmah thianhlimnak ai cang. Hallelujah. Nang na rian cu Bawipa ka sual leiba vialte na ka champiak kai lawm tuk. Na thiannak na ka hrawm i misual bak kha miding ah na ka cohlan caah kai lawm tuk ti hi ziah na chim thiam ve lo. Kan nih Laimi cu nizan zong ka chim i Laimi nih kan i harh takmi cu kai lawm tuk ti hi volhpamhnak in chim kan i harh deuh. Mirang cu ti na pek hna lai i an lak lo zong ah zei an ti ka ti kha kai lawm ti an ti. Kannih Laimi cu rawl khim te na pek zong kai lawm ti chim nih har. Laimi hi mui ai dawh lo i a lungthin khocho bakmi kan si. Laimi hi kan mui kan mui ai dawh theng ṭung lo pumrua zong hme tete tla leuhleuh tete in ummi kan si. A taktak ahcun mu video zei ah hin zoom suai awk tlakmi zong kan um lo. Mah nan i thlak tikah ahodah nai tein ai thla ai thla ngammi um. Kei zong hma nan ka thlak tikah lam hla nawn pin ka thlau. Lam nai tein zoom na si ei thawn deuh thawn deuh thawn deuh khi ka deuh kan tuah khi tiah kan i ti khi zeidah si kan mui hi zumsuai a tlakmi mui kan ngei lo cu te. Jesuh le a bia le thlarau rak um hlah selaw kannih pawl nih zei he kan i chim hnga? Vawleicung sport ah hodai tu khomi um nizan ti ni kan fapa Joshua hei tu cu maw Laimi vialte nih kum cu vialte kan i chim i hmailei zong an aho theng hi zei nan si theng lai te ka ruat lo mi hi kan rak si zungzal ko lai hi mi hrawng hlang hi kan si ko lai hi kan mui zong he zei ti pipa ai dawh hlei ti lai lo mi mi hrawng hlang a si ko cang mi hi hrawng hlang a sinak a sau tuk cang atu tiang ai thleng tuk ti lo cucaah cun Pathian minung hna kannih kan i chim awk te ummi cu Jesuh thawngṭha kan theih i Bawipa ngaihthiammi kan si hi oh nai lawm ve lo maw Bawipa kai lawm tuk ka in dingmi ningzahnak na ka tuar dingmi temhinnak vialte na ka tuar piak kai lawm tuk ti hi ziah na chim bal ve cang lo cucu Jesuh nih a rin hnawhchanmi si. Zeiruangah dah Jesuh cu kan ai ah sual man thihnak leiba cu a pek cu hi vawlei chan ṭhalo chun a kan luatter khawh nakhnga ding ca khan si. Hallelujah. Nihin ah vawlei a ṭhat lo ning cu nan hngalh i tam tuk chim a hau rua lo te ka ruah i Laitlang lei zong kan sual bak. Nan nih lei tu hmanh hi nan ṭha deuh rua te ka ruah. A hlan ahcun Malay nan ṭhat lonak tampi ka chim. Malay cu kum lo nain nan kong theih tham cu fawi te cu te. Thla hnih ka caam ahcun nan kong cu ka thei dih ko cu ve ah. A chung a ngai cu kum lo nain nan kong cu theih fawi te. Malay nan phak i ni ni tiang Laimi nunphung vialte a dot dot in ka ṭhen khawh dih. Dot khatnak zeidah rak lar, dot hnihnak ah zeidah lar, dot thumnak ah zeidah lar, atu lio i a larmi hi Pathian bia si. Hallelujah. Pathian bia Malay a larnak hi kum nga kum ruk si cang. Oh, a ṭha taktak si. Atu ling ahcun Malay rat hi Bible siang kai tluk dengmang si tiah kan hnulei kal zong ka chim cang. A fim zong nan fim deuh. Pathian bia nan theih tikah nan fim deuh hrim. Laitlang in nan kan kaltakmi hi sifah he hruh he sual he kan kem Laitlang ah thisen tampi a luang nain Bawipa hmai ah kan kun ning degree a ṭum chinchin thlacam zong kan tlawm chinchin thlan cam hlei rua tiah maw ruat lai chim kan hnu lei ah covid a tlai rai nih a kan tlun chiammam i thla kan cam hlei lo Covid a dih bak khan ral rung tho ciammam i thla kan cam hlei lo. A pum zong kan i pum hlei lo. Thih tu kha a ziak in kan i ziak. Covid kan thih tikah kan thi ka cu kan lung a fak tuk nain tam deuh kan thi kan i ziak a ziak in kan i ziak. Covid whole center khan thlan ah kan i chia cam hmunthur hlonhnak kan fawi deuh. Oh, ziam ti ti thih hi a sin pi ngai e kan ti. Ruak hum um ti lo, vok tha um ti lo. Cucu ei khan zual si. Covid center khan thlan ah kan va chia i pastor te zong leh na ngah ti lo kan ṭi a sin pi ngai kan ti lehlam. Ah, a mak ngai. Zeitluk i kan dawtmi hna Covid a thimi hna kha hmunthur hlonh bak in hlonh si. Tlawmpal ah rai a vung ral vung tho ciammam i kan fanu le kan fapa le tete nunnak a liam tikah kan nun a rak kek dih hnik. Atu cu a thimi an hung tam deuhdeuh i thih hi ai ziakmi kan lo. A cinh kan pa. Thla cam tuk awk kan si lo mei? Rai nih a kan den, mincim nih a rak kan den hmasa, rai nih a kan den, atu ral nih a kan den ahhin thlacam tuk ding si lo mei? Cam nemmam hlah. Nanmah zong la tlung law zei hlei nan si lai lo. Aw Pathian minung hna, zeidah kan miphun lakah na cangmi si. Hi hnu hin tah a ṭha chin lengmang lai maw? Bible na zoh ah hin vawlei hi ceu chin lengmang ding in maw Bible nih a chim maw? Mui chin lengmang ding in a chim. Bible ṭha tein na zoh sa cun nihin hi a ṭha lo tuk i hmailei a ceu lai na timi hi atu nakin muih chin deuh lengmang tu hi Cathiang nih a kan hmuhsakmi si. Atu nakin muih chin lengmang, thil man kai chin lengmang, thisen man ngeih lo chin lengmang dawh in Bible nih a kan hmuhsak ning a si. Cu lak i Pathian nih khamhnak a lak in a kan pek i zeitluk in dah mi van ṭha kan si. Cu a kan khamh cu hell chung lawng si loin hi vawlei nun sualnak chungin a kan khamh chih dawkaw. Hallelujah. Nang tah sualnak in na luat ve cang maw? Sualnak hi na bawi a si maw? Sualnak sal in tah Jesuh nih an khamh maw? Mary nih fa pawi lai ah vanmi nih bia an pekmi cu Mary fa na pawi lai i a min ah Jesuh tiah na sak lai i zeicahtiah a mi vialte kha an sualnak chungin a khamh hna lai tiah a ti. Khamhnak co hi Bawipa nih hell mei chungin a ka khamh tiin zatla na dong lo. Vawlei kan um chung hrim ah sual sal in luatter ding hi Bawipa nih a kan tinhpiakmi si. Hallelujah. Hallelujah. Oh, a ṭha taktak si. Sual sal ah kan luatter khotu hi Bawipa lawng lawng a si. Minung pa zeizat dah thawngṭha nih sual sal in an luatter cangmi nan an si. Rel cawk lo pei nan si hi. Pathian nih pei sual sal cun an luatter hna. Nan mui zoh ah hin mui sewa vialte nan kaltak hi zei ruang ah dah si? Ca na cawn ruang ah si ṭung lo. Thawngṭha nih pei sual sal in an luatter ko cu. Hallelujah. Hallelujah. Pathian hi Laimi ca hin ṭha khun selaw khi a lo. A ṭhat khun cu a si lai lo nain ṭha khun selaw a lo na ti ve lo maw? Nan innchungkhar khar ca hin Pathian hi ṭha khun selaw na lawhter ve lo maw? Nangmah pumpak ca zong han Pathian hi ṭha khun selaw na lawhter lo maw? Nangmah ca ṭhat khun cu va si lai lo nain ṭha khun selaw a lo in na thei lo maw? Khamhnak a kan tuahpiaknak a ruang cu hi vawlei sual sal in kan luat khawh nakhnga ding sa a si. Sual sal in kan luat i sual bawi a ung can ti lo tikah hodah a lungai lawm tuk cun Pa Pathian a lungai lawm tuk. Zeicahtiah cun a mithiang vialte hna sual sal i kan luat hi Pa duhnak a si. Hallelujah. Hallelujah. Pathian minung hna no lio te i ngan zong dam mui sewa tong bak lo i Pathian duhning te um hi a saṭal tuk na ti lo maw? Laitlang ah kan mino vialte nan uarmi cu kannih cu Kawl lakah khuasami kan si caah lungzi nih fenh. Kawl saṭal ka chim bia lungzi nih fenh. An lungzi kha an umhar pheng paoh ah khan vun hlim si. Hika bawngbi han tenh si. Cun ka dawng vun ceih si um ko mi zong kha ti hin ceih si kan an tenh. Kuyan khai sawng ko ni den an ngeih vialte khan phaisa bawm an tenh an tokong an i tenh ka hin inn ah chat chah pin i tenh ah an rum ngai te ma kha kha an ngeih dihlak sen tokong an i tenh. Kuya khan kalnak kip ah thui thei te chak se an um har khan ka dawng ni ceih mi khan thlak than a vung tla tlawmpal ah khan an vun ti ṭhan amah ning ah mah cu tak sak chun le tlak ai cin dah si kho lai mah kha kha Laimi nih kan i cawn ve kuya khai chak pah sen ceng cung i um kha kan saṭal bak a si hi na hngal maw? Sui ngaih vialte khan i ti sui ti kha ka do tuk cu a si lo nain tha ka pe bak lo. A do cun ka do lo nain Paul a timi cu sui le ngun hlawn thil nan i ti tikah a hlei hluat in ti hlau ti ca amah le tawk cu khunpiu dawh si amah le tawk te nan i ti kha cu hi amah le tawk te si rua te ka ruah i amah le tawk te cu a ṭha ko nain innchungkhar kha piahtana si dih lak tiang in sui cu saltang bong an i oih cikcin cin i oih pum lai fate kha vun pur i khia chungah khan leng ah chuah teng teng cu hau sui hi mi fo dong si ko leng lang a duh mi si ko chuah teng teng hau thu duh bak lo mi si kuang chungah um duh lo mi si leng lang a duh tuk mi mi porhlaw a si an ni chuah oh ka zoh hna sal sal saltang tete bang mi hi cikcin han hngawng ne oi hnga ka ti ka cu free tein ka um ko he. Pathian minung hna kan ram tiluan nih kan uarmi hi zum lo tu lifestyle kha dawkaw kan zumtu nun a luhmi hi kei ka thin hun tuk. Ngandam te dam liu leu te piang te um hi na uar ve lo maw? Kan ram ah hin tlangval piang, nungak piang, Pathian thei ṭungmi, ai dawhmi, pungsan ṭhami, aw ṭha pahmi, ṭhawng pahmi, tlaliu leu teumi hi Hakha khuachung hin 20 30 hna selaw mino life an thlen dih le man tuk kha pakhat hmanh kan nei lo. Pathian nih a kan khamh tikah hin hell chung tiang khamh lawng kai tinhmi si lo. Vawlei caan tawite kan nun chungah zohchunh awk tlak te nun kha Bawipa na kan duhmi si. Hallelujah. Thawngṭha kan chim khawh lo hmanh ah cun music kan va thiam khawh kan va thiam lo hmanh ah hlasak kan thiam lo hmanh ah nuncan bak hi tlaliu leu ten thiang ten fel te kan um ah hin Bawipa nih kan nun ah sunparnak a co ti hi ziah kan hngalh khawh lo. Hallelujah. Cucu the message of the preacher. Paul nih thawngṭha chim tikah biadang a ngei lo. Cu khamhnak thawngṭha cu ka sermon a si ee ti. A donghnak bik panganak i hrawmh kan duhmi hna cu canganak Pa Pathian kan Pathian le Pa a simi cung lawnglawng ah sunparnak cu a zungzal in a zungzal tiang um ko seh ti. Hihi the worship of the preacher si. Thawngṭha chimtu nih Pathian a biaknak a si. Thla vun cam i a donghnak i cakuat a ṭial i a biahmaisa a donghnak ah a biahmaisa hi worship in a donghter. Pa Pathian cungah hin sunparnak i a zungzal in a zungzal tiang um seh ti Pathian a bia i cuticun a cakuat biahmaisa kha a donghter. Oh, Pathian minung hi an rak mak taktak si. Mirang cun glory tiah ti. Glory cu Greek cun doxa ti si. Doxa cu upatnak pek, lianngannak pek ti khi si. Khanakin Greek nakin ka vun uar deuhmi cu Hebrew in ka vun uar deuh i glory sunparnak te kan timi Hebrew cun kabod tinak si. Kabod ti cu Mirang holh ka vun leh ṭhan cun heavy tinak si, a rit tinak si. A rit ti cu Pathian nih a zungzal in a zungzal tiang khing rihnak co ko seh. Pathian hi ka cungah a khing rit zungzal ko seh ti khi si. Ka ngakchiat lio i tuanbia pakhat tein rak kan chimmi ka vung kir ta lai. Kan khua kan um lio ah Hakha khuachung pa kan khua phung rak chim. Ani cu phungchim zong si lo. A bia rak kan halmi cu vawlei cungah zeidah rit bik a rak kan ti. Lailei kan ti fom cu inn kan ti. Tai inn ngan pipi ta si lai kan ti. Vawlei ta si lai a rit kan timi cu kan chim i a donghnak ah cu khuachung i kan patar pa nih cun a timi cu vawlei cungah a rit bik cu nungak puanki a rit bik tiah rak kan ti. Oh, nungak puanki rih bik cu kan lu kha kan i her in khua kan i zo zeitin te si ti a vun hrilhfiah i zeitluk tlangval ṭha ka tin a ṭhu e ti nungak kha puan ai vun ai i tikhin puan ai vun ai i a puan fem te kha a ban a tlak sia cun makha tlangval pa ban kha a thi a cawl ngam ti lo e ti Chawla fa tuk zong ah khan nungak puan ki a ban te ai bat mi kha a tla sual le ti a pha ma cu maw nungak pawl nih a khun kong la tuk lai ci nungak puan ki kha tlangval zeitluk a ṭhawngmi ban a vung i bah sual cun makha nungak puan ki kha a pel a tla lai ti kha phang cawl lo te khan um a cawl a si sia i a puan te a tlak cun nungak nu nih hin a ka daw lo tiah a ka ruah lai ti kha tlangval pa nih a phan tuk caah nungak puanki te a angki ban a ban i ai nenh sia cun makha tlangval pa kha zeitluk i a cacawl a fa zong ah khan a cawl kho bak ti lo. Cucaah cun vawlei cung i a rit bikmi cu nungak puanki a rit bik tiah khuachung kan pasal pa nih ka ngakchiat lio te rak kan chimh. Nungak puanki a ri kha si loin nungak nu lungton a duh tuknak ruangah khan nungak nu bia al a ngamh lonak khingtu kha tlangval pa ba nih a rak ritmi kha si. Maka kha kabod timi glory sunparnak timi cu rak si. Amen. Pathian nawl kan al sian bak lo khi sunparnak pek a si. Nai hrawng i a paw ngaimi cu Pathian sunparnak kan pe ta hna lai. Kan kan kut hnih tein kan thlir hna lai. Hallelujah voi sarih kan au hna lai. Atu kan pastor pa nih van ti bantuk. Hallelujah. Laitlang hallelujah le bang cu a sau tuk i. Hallelujah ti khi va si. A solfa vun bun le lawm hana khin a sin pi phun khin. Maka voi sarih sia cun kut dong khi khi a hau cu. Hallelujah voi khat. Voi thum khi cu khiah lo khan ti khawh ka si. Voi sarih le bang kha cu kutdong na khiah lo si cun a voi riatnak lawng kha nangmah lawng bik vun au khe fawi te. Ṭhanghnak ṭhanghnak a vong um an ti, revival vong um an ti siah cun voi sarih kha zei dai chap cun voi 14. Voi 14 khan vun kau ṭhan i khua pakhat an ah voi 200 le voi 50 te hna an au i aw si ngai tak. Hallelujah ti cu Hillel Yahweh tinak si. Jehovah Pathian kha thangṭhat u tinak si. Bia tuk si. Hillel Yahweh ti cu Jehovah Pathian kha to praise Jehovah God ti si. A ṭha tuk. Sinain kan dawt tuk ti zong hi mu kan dawt tuk kan dawt tuk kan dawt tuk na ti lengmang cun nungak ca zeihmanh sullam ngei lo. Amah la caan te khin do ti ho cu. Zing thawka voi khat, i lai voi khat a za. Cu si lo e na kalnak pek kan dawt tuk kan dawt tuk a donghnak sin leh lo in hi doka pho an bek men ko lai cu. Bia hi a ṭha ko mi zong kha tong hmang lo in a nolh lengmang se cun sullam a ngeimi kha sullam an ngei ti lo. Jehovah Jo, hallelujah ti kha a sual hrimhrim lo, a sual hrim lo. Sinain vun hrawmh kan duhmi hna cu hallelujah tiah kan kut kan hler lai, kan au lai, Pathian sunparnak kan pe lai ti hi a vun hmaan tawn lonak a ruang cu biakinn chung hi Pathian sunparnak peknak i kutthlernak nakin a ṭha deuhmi cu leng i Pathian ṭihzahnak i sunparnak pek kha a let tampi in Bible nih a kan cawnpiak duhmi cu a si. Amen. Hallelujah te voi hra ka nau i phung kan vun chim i suimilam pha hrawng si kan pawng kam kan sih hna a sau tuk cang. Phung chim lio te hna Khaini ne ken maw ti ai halmi zong nan um ko cu khi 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 ka ka hong ka khi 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 suimilam pakhat kha nan vun ngai ahcun nan ka kha buar tuk atu hi pum chuah le cang a tang kan tlak bak khan durong mi tampi um kho kha si makha dur on le khaini muam kha a sual bik ka ti nak kha cu tahchunhnak ka vun lak bia ka si hallelujah te va au i chuah le cang te duh paoh tuah kha Pathian sunparnak pek si lo ti khi ka fianter duh bia si. Pathian sunparnak pek ti cu a nawl al ngam lo tu kha Pathian sunparnak pek tu si. Amen. Ingta chungah nangmah bedroom chungah khuamui lakah nangmah te lawng an hngal lomi lakin umnak ah Pathian nawl ka al ahcun a ngaihchia lai ti na phan bakmi kha khabot glory ti ci si. Hallelujah. Hallelujah. Pathian he kan kalnak kip ah bia zungzal ko hna sih. Ingta zongah Pathian biak khawh si. Zalam tlang zongah Pathian biak khawh si. Pathian sunparnak pek timi hi kutthler theng ke so nun tu in a nawl al sian lo tu hi sunparnak pek a si. Cucaah Paul nih timi cu Galati peng i ummi vialte hna Pathian hi a zungzal in a zungzal tiang sunparnak amah nih co ko seh ti. Na nun ah hin Bawipa nih voi zeizet dah sunparnak a co i voi zeizet dah thangchiatnak a co. Voi zeizet dah nangmah le keimah ruangah Bawipa hi thangchiat in a um i voi zeizet dah nangmah le keimah ruangah Pathian nih thangṭhatnak a co. Hallelujah. Herod siangpahrang pa bia vun chim i mipi nih a biachim a ṭhat tuk tik le a than tuk tikah Pathian aw he ai lo ti an vun ti. A sovung paw chiamam i Herod siangpahrang pa nih Pathian kha sunparnak a pek lo caah Pathian nih fung in a tuk i a ruak kha tholung nih a ei. Tholung nih a ei timi kha ka ruah tikah vui ma ton hnga lo. A thi le cang khin maw tho nih an ti ti tho nih ei ti cu minung sining ah um dawh si lo. A um tu ning ka ruah tikah hin Herod siangpahrang pa Pathian nih fung in a vun tuk tikah fim lo le tol lo in maw caan zeimawzat um i tho nih an ei hnga ti ka khuaruahhar ngai. Langhter ka duhmi cu a zeiti set i Herod siangpahrang pa ruak an va vui le vui lo kha cu khatiang khan va um ko selaw Bible nih tampi chim lo caah Pathian sunparnak pek lo hi a piangtharmi ca cun ṭih a nung takmi si. Voi zeizat dah Pathian ca tesa na pho i voi zat dah nangmah ruangah mi nih Pathian hi an thangṭhat tawn. Hallelujah. Hallelujah. Malay ka rak rat ka te ah taxi atu cu Malay zong han an sang an, an sang ngai cang. A hlan kan rak rat ka nak nak an sang tuk cang. An taxi kai ci ti a biaknak kha ka vun hal i zei biaknak nan si ti Muslim ka si ti nang ta ka ti Khrihfa ka ti Khrihfa ka ti le cang te khan a sialpi ti nei ti cu hi hi ti ti timi biaknak kha maw ti Khrihfa hi zuding biaknak an kan ruah piakmi hi ho ruangah dah si anmah ruangah ma si zum lo tu nih maw Khrihfa hi zu an kan din piak Aho nih dah Khrihfa hi zuding biaknak si tiah an kan ti biaknak a ruang hi hodah te khan si nangmah le keimah kan si lo maw? Voikhat cu letama pawl rian an ṭuan i chun cu ei lio ah an zate khan kuak an zu ka va kal i Khrihfa nan si maw ka ti hna. Eh, sia cung eh, nang ṭheo hi matin mi ti hmang hlah. Oh, kan hal hna, Khrihfa nan si maw ka ti hna. An zate cun kuak cu an zu i balṭin in va tei phu khin si cu minung paruk i hmunkhat te vun zuk ka ti cu te khin raithawinak bang khin a hung kai. Khrihfa nan si maw ka ti hna i na kan theih ko cu ka theih tukmi hna an si cu. Sian ti ka lehmi hna cu nanmah Khrihfa nan si si ahcun kei kai phuak ka ti. Nanmah bantuk nun hi Khrihfa si ahcun Khrihfa in kai phuak ka ti. Phuah cu kai phuak lo ee. Sinain ka chim duhmi cu Khrihfa kha bantuk nun duh paoh i pianthar hnu i hmuhmi paoh ei, hmuhmi paoh din, duhnak paoh ah kal, sikan ngei lo i vawlei cung i duh tawk i saram bantuk i nun hi Khrihfa a si nan ti cun kei kai phuak. Kei ka Khrihfa sining man khan na si lo. Voi zeizat dah Pathian caah tessa hi kan phoh tawn. Paul nih a zungzal in a zungzal tiang Bawipa nih sunparnak co ko seh ti. Thluachuah petu, a bia kan ngeihmi thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Hallelujah.